Don marli kadokave aphanta, neli S Yang Vlogs pen. Pini neli nanglitum aphan kepaklang ponji mate kepachini ponji, keparju ponji ning hang abang ke lalo. Neli patumi dik apor, Tarapung havar humri damsi inut lam thekser Karbi aron atang la kadokave kethekser abang aphan chetong damlo, humri damlo, neli chetong dam-etlo, patuve si neli nangkachele lang, tuve baji 10 ra minute 16 lo neli hem nangkachele. Lasi labangso a video abang kelang abang nanglitum ingtonre non, pejut peme non, than ta thanre non. Atheke, thandet pulo tangte, pajujedet pulo tangte angton alam chininedetji. Lasi alamthe abang ke lalo, ili Karbi kurpho kopuson pensi keplang ma, lapen kopipi akur ma, lapen ilitum Karbi Anglong angbong alangroi langroi roi ko-an do ma, lapen anparta hedi la inghi atum kopuson pensi keplang, lapen inghi kur ko-an, labangso alam heihui, lapen kaprek kaprek alam ta alangli pen long ponji. Lasi labangso aphan nanglitum lang non, arju non, lapen isi chiningrilo nanglitum labangso video nang share pivek tha. Neli channel aphan jongsi nanglitum akimi lang, lapen ako lang, langbom pen subscribe longle lang pulo tangte nanglitum kelang chot kalilo, kanghon pen neli channel aphan nang share up dun tha, nang subscribe pidun tha, nang share pivek tha. Lalo, lasi kadokave angton alam neli klardak pen neli ahin pen abang nangthan peklar thekthe tahai, sitame labangso video pen ajok nanglitum lang non, lasi neli nanglitum aphan labangso video nangpeklang ponpo. Lapen labangso aphi lo pulo tangte haladak Tarapung mate Taraji ahavar along kopipi si kedo, kopipi pensi kasuli ma, lapen kopu-an langme ma, labangso ta neli ako nangpeklang pon thuphitpo, nanglitum kelang abang le pepleng non. Lahelo nelitum alekthe atum lam kuru ahem he. Anke lapulo jo. La neli la nangpeklang ponpo. Lasi labangso video abang nanglitum share tha. Lam abangke nang Assam angkang alangroi amen do-an ta chinila pute than tha ta. Lahe, than. Chiniji Assam mane itum ta Karbi Anglong alang amen an ke hedi. Ne puthekji. Ta putha. Ne nangpupipo. Borpung, Tarapung, Diplu, Kurjem, Dilchu, Samor, Sonti, Nornoi, Dikroi, Konthi, Longi, Langbiri, Kurna, Langlokso, Kopli, Chomna, Mawor, Langthing, Diphu, Dhansiri, Kaliuni, Daikrum, Deithor, Panjan, Daihuri. Lang. Wow. Good di. Anke ako isi dolang. Taput. Lake inglong nathu la ili Karbi Anglong nathu alangroi amen adim na. Kalanglo, kalanglo. Anke non next ke alam abangke na, nangke netum aphusar lo, lekthe lo mati. Nang ta kalang. Lekthe ne ta lekthe pusi, lekthe pu kopi pu la. Kopi aphansi lekthe pu la. Lekthe mane lake hako ahut hedi. Hala Umsira lapen Rajpati asomar hedi. Halabangso ahut mane itum aphisar aphan abangke, itum aphu abangke chevoi joilo. Itum aphi abangke mane Kiling asor aphan dokoklo, patengloklo. Amat halabangso akiling chongkret pu he. Laso ateke itum aphu asomar hedi. Laso ateke aphan apoplo. Amat ke ap pukoklo. Amat hala iphi abang vanglo, choi nangphu aphan abom asomar li. Apot arhi nangji, arje nangji. Apot non pu akereng ma arhi nangji pute la non namar arhi nangpo pulo. Kopusi arpu marjan karhipo ma aphi. Mane jo kethu ke-oi mo don rap atum mo nang-odun vangve mo ingthok ri heno bo pulo. Lapunte kalilo aphi, che pu te somar li, areng le lum moi pulo, areng lum aphan abangke renglum pulo. Areng kete dam aphan ke rengte pulo. Areng ke-oi dam aphan ke reng-oi pulo. Reng-oi. Areng kebi dam aphan ke rengbi pulo. Rengbi. Kene arhi nang arje nang bong pangrum moi pulo, bong pangrum dam aphan ke bongrum pulo. Te duhui di malo, chengthip kram. Nang chekrong oi pulo, chengthip kram duhui di aphan abangke kramsa pulo. Kramsa. Dei. Arhi et arje et lo. Amat hala karhi karje bang susu phili ingjir alo atum bang lekroi, pulote ningve ningdu pu nangchipidun apoisa hedi. Amo binang pulo laso lekroi namdetlo. Amat lekrue. Kordhoni. Lapen lekipi. Amat kordhoni bang sunu sukleng pulo laphan pa-itanlo. Amat hathekup karkok adap. Ingjir alo atum ta nangdunlo. Amat nangtum ke neli phu aphan arhi paipe arje paipelo. Nangtum ke lekthe longloklo. Pu ma lekthe, lekthe pu ma lekthe pu ko. Lekthe pu ko. Lalo lekthe nangkeplang. Lekthe nangkeplang. Alek do ma benta. Alek doji. Alek doji. Non netum along ke ave ta non netum enampo. Enampo. Ha, Bokolia Hatipura he. Non dolang ta. Netum enampo. Dei. Anke isi ada apho, alek ke van longle, sitame aphoto si enampo. Photo enampo. Anke lake le mo methang ako chusonse thu melo, lason tha. Lason. Dei, lason. Jan he. Oi. Anke isi dolang. Tapo tha. Nangthandun thune de. Alam anke itum Karbi kurpho, Karbi kurpho pulo mati de. Kurpho. Karbi kurpho pipi akur lo pu than tha. Karbi kurpho ke Teron Terang Ingti Timung ihi. Lasi laso atum hako ke non kurpho. Teron Terang Ingti Timung ihi Karbi kurpho, Karbi kurpho sitame halabangso ahut ke pi isivet po isivet aso. De, halaso ahut ke Sumpo, Soipo, Longkipo, Chongso, lapen Naidung Obong. Teron, Terang, Ingti, Timung, lapen ihi, kurpho. Lasi halaso osomar apo ke, apei ke, lake Langdom lapen Langhu asomar lo. Lasi halaso atum mane pirthe vangjuilo, lasi Plangvukpi lapen Plangvukpo longdang dodamlo, lasi Honghari atum pulo, Plangvukpi ati, Plangvukpo ati, pum nungkong longjirji, pum nungkong longdakdak, ansi Karbi nangplang, ansi Karbak nangplang pu kepu dam adim ke ladak henlo. Kong longdakdak, sitame Plangvuk ke ati kali. Kali. Aso. Aso de, aso. Lasi halaso Plangvuk atumsi laso osomar aphan kalana kalahon. Lasi laso osomar nangthelo nangdinglo, amat pirthe ali racham me-ong lang nam nang pura. Laso osomar damjuilo. De. Pirthe ali racham lang damjuilo, amat laso alongdang nangchileji ahut amat latum kene Lukhimi Sumsi aroi pu he. Lang nangthidunlo. Amat laso alangroi nangkapji aphan kunu rokom te un-edetlo. Amat janoi pu amat Sumpo abang chiti plunglo. Amat vangbom vangbomlo, pirthe abap chirip eta chakchidetlo. Amat ingsum angkur chiriplo, ingsum angkur chirip ma pirthe pute kora kapkraklo. Kapkrak. Amat ingsum pulo nang nangpran dambupji apot, pini nesi nangpran nangkerailo apot. Mo pirthe kangtang longle kangtang ta itum ke OBC cho nangnelo, apotsi itum ke korte muti si kam nang. Jo. Ingtilo. Lasi Ingti aso ingsum cholongle. Kalang de. Wah, amat Sumpo abang ta, ini ing ni ke, pu amat lata chiti plunglo. Amat laso ingsum angkur chirip ta he chakche, ison ta chakche, ison ta chakche, amat hanjang chikli. Arong to, lang, kunglong aphang bhari do. Chirip amat chakinglo. Amat kora kapkrak. Amat hanjang chikli ta pulo. Nang nangpran nambupji apot. Nesi nangpran nangkerailo apot, mo pirthe kangtang longle kangtang ta. Itum ke OBC cho nangnelo. Apot itum ke korte muti si kam nang jo. Lasi Terang asor hanjang chikli cholongle. Cholongle. Ako Teron asor ta. Lapu habang ni lapu apot. Pu amat lahai chirip eta chakchidetlo. Amat lo Teron angkur chirip amat chakinglo. Chaking. Anke hala lo Teron ta lasonsi latum ahirjume chipilo. Nang ta nangpran dambupji apot. Nesi nangkerailo. Apot mo pirthe kangtang longle kangtang ta itum ke korte muti si kamlo na. Apot OBC cho nangnelo, nang ke Teron lo. Jo. Lasi Teron asor ta. Teron ta. Lo Teron. Lo Teron cholongle. Cholongle, olongle. Ako Timung asor ta son thanglo. Timung ta. Timung asor ta. Hala ningke pu amat hala ta chiti plunglo. Anke ku te angkur chirip eta chakchidetlo. Chakchidet. Amat Thevong mum angkur chirip long. Chirip dong amat lata kora kapkrak. Amat hala Thevong mum ta laphan pulo. Lamchak chipulo. Nangpran nambupji apot, nesi nangkerailo. Apotsi mo pirthe kangtang longle kangtang ta itum ke korte si kam nang, muti si kam nang, ok si cho nangne, vi si cho nangnelo, nang ke Timung lo jo. Lasi Timung asor ta Vongmumpo ok ta cholonglelo, Thevong mum ta aron ateng ke cholongle. Nge. Ako Inghi asor ta, hit bang ningke pulo bo. La chirip eta kroikredetlo, chakchidetlo. Chakchidet. Amat Inghi Janghong arong vangher do, chirip ma ha kapkrak. Kapkrak. Anke Inghi Janghong ta lasonsi horon jatanglo, lasi non itum Inghi asor ta Inghi Janghong olongle. Jo, lahenlo Karbi kurpho. Karbi kurpho. Daksi nangdokoklo anke. Anke Teron Terang Ingti Timung Inghi dak nangchikirla-etlo. Halaso ke korte rila. Laso alangroi nangkekaplo. Lasi kurpho nangchikap, nangchikap-i adim ke tahan do. To nangkethan apot choro lo, anpar abang ke nangmen chethan non, nangkedo. Oh, nemen, chethan. Oh, nemen hadi. Nemen ke pasoni do de. Rong ke neli, nephan ke he. Ene Buluka pu. Buluka. Seta ha government abang ke Binarson Lekthe. Binarson Lekthe. Lasi ke. Kedak abang ke Buluka Lekthe. Kedo abang ke netum ke dak Nilip, Khorsing Lekthe aro. Khorsing Lekthe. Tarapung. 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 Tarapung pu pi aphan? Oh, Tarapung Khorsing Lekthe aro. Tarapung pu pi aphan? Tarapung mane dak tara aphrang mane bang GP hedi. Kene mavut atum dak pung kangkai do. Pung kangkai do ingnar kene. Kene. Amat Tarapung puko. Tarapung. Amen binong ke Taraji. Taraji. Oh, la. Puthe Tarapung pu abang ke halaso ahut non ta dolang le, apung kangkai dolang non ta. Ahilik he. Kuchen do. Halaso ahut abang na kene. Laso apung kangkai ma Tarapung puko. To lalo alam abang ke hedi. Nangphan nangkarju abang ke. To puta. Isi abang ke don marli nanglangno jo. Neli ta lekthelo. Lapu ta lekthelo. Nelitum lekthe akhei angbong pen ke pu alangle la kuru. Nanglitum jongsi, nanglitum ajeng jati kadokave kenang ason an chinilap nangji pu ta alangliphan si arju nangpo, la non neli nangpeklang asong thot mun, next nangchetonglo tangte, angton si nangtum kenang, la methang Karbi alam aki pen chenglo, kosonsi klem nangji ma dam nangji ma an ke hedi, alangli si nangthanlappo. Non kedo adim ta chinilo, Taraji, di. Taraji. Taraji. Neli Khorsing lekthe arok. Khorsing lekthe arok. Dak ke lekthe dalo. Na lekthe dalo. Ya, tumi vanglo ke lekthe artu. Mane nanglerok ma di neli ta rehor lapu le ya.